Parlamentu Nasionál aprova deklarasaun kona-ba admisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ho votu unanimidade. Tersa-feira ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál ratifika proposta rezolusaun númeru 48/6, hodi aprova deklarasaun kona-ba admisaun Timor-Leste ba ASEAN, ho votus a favór 59, abstensaun no kontra zero, nune'e pasa ho unanimidade. Deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, aprova rezolusaun ida-ne'e hanesan aktu ida ne'ebé bele kompleta totalmente kona-ba Timor-Leste nia rekizitu, instrumentu legais, no mós desizaun polítika ne'ebé Estadu iha ba adezaun no sai membru permanente ASEAN. Ohin ita ho aprova rezolusaun ida-ne'e, hanesan aktus ida ne'ebé ita bele kompleta totalmente kona-ba Timor-Leste ninia rekizitus, instrumentus legais no mós desizoens polítikas sira ne'ebé Estadu iha, hodi atu bele kompleta totalmente ba ita-nia adezaun i sai membru plenu. De serteza iha duni dezafius, mas nu'udar bankada do governu, ami hakarak atu dala ida tan manifesta ami-nia orgullu ba povu tomak, ba Estadu tomak, ba nasaun, mas liuliu sira hotu ne'ebé kontribui ho prosesu tomak ba adezaun ida-ne'e merese parabéns, i ami kontinua enkoraja governu, no mós tau konfiansa nafatin ba governu, hodi bele hasoru servisu ho responsabilidade, atu tau em konsiderasaun ba preokupasoens hotu-hotu ne'ebé hosi kamadas sosiais tomak, no mós liuliu ba reprezentantes povu sira ne'ebé. Enkuantu deputada bankada Fretilin, Cristina Yuri Rebelo rekoñese, Timor-Leste sai ona membru ASEAN, no sai momentu istóriku, maibé la'ós ba ema ida de'it, ba ema hotu, tanba ne'e kontribuisaun koletivu, no aprova katak nasaun Timor-Leste hakat ba oin, no hetan ona rekoñesimentu rejionál. Nune'e nia husu ba Estadu liuliu governu atu servisu kontinua ho transparénsia, estratéjia no responsabilidade, hodi prepara instituisaun sira, hadi'a ekonomia, no armoniza polítika ho padraun ASEAN nian. Maibé la'ós ba ema ida de'it, Estadu ida de'it, governu ida de'it, maibé ba ita hotu tanba ida-ne'e kontribuisaun koletivu. Prova ida mós mai ita katak nasaun Timor-Leste hakat ona ba oin no hetan rekoñesimentu rejionál. Maibé wainhira ita sai membru, ita labele sai membru hanesan objetivu ida de'it. Tenke sai membru i o que é mais importante maka partisipasaun ativa iha organizasaun ne'e rasik. Ho nune'e ami kontinua husu ba Estadu, liuliu ba governu, atu servisu kontinua ho transparénsia, estratéjia no responsabilidade. Atu prepara instituisaun sira hodi hadi'a ekonomia no armoniza polítika ho padraun ASEAN nian. Ida-ne'e mak importante tebetebes. Bainhira ita halo ida-ne'e ho seriedade, maka Timor-Leste nia prezensa iha ASEAN sei iha signifikadu ida boot. Atu promove prosperidade, estabilidade no dignidade ba ema timoroan tomak. Obrigada. Enkuantu Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas afirma, tanba servisu ho transparénsia, estratéjia no responsabilidade, mak ohin loron Timor-Leste hetan partisipasaun ne'ebé digna, ho kualidade iha ASEAN, iha setór hotu, no adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e úniku. Momentu ida-ne'e, ha'u hanoin loron ida ohin mós istóriku ba ita hotu tanba sá, ita 11º membru i ohin 11 de novembru, 11/11/11. Esse histórico. Coincidências que ita la espera, mas ita natureza hotu apoia ita la'o iha 11/11/11. Muito parabéns a todos e apoios positivos e rekoñese katak ita-nia sincronização de esforços, sucesso conjunto, e ami rekoñese katak Ministério dos Negócios Estrangeiros, depois de nia submisaun, aplikasaun ofisiál ba para atu sai membru ASEAN, ministrus komesa husi Ministru Lobo Kidamai, doutór Dionísio, doutór Aurélio, doutór Hernani, doutora Adalgisa e muitos outros que trabalharam arduamente para este fim conjunto. Atu bele servisu transparência, estratéjika no responsabilidade, Ida-ne'e duni mak ita hotu-hotu hakarak atu bele hetan ita-nia partisipasaun ida ke digna, respeitada, ho kualidade iha ASEAN em todos os setores iha ita reprezentasaun ne'ebá tanba. No iha aprovasaun deklarasaun kona-ba admisaun Timor-Leste ba ASEAN, Prezidente Parlamentu Nasionál mós rekomenda ba órgaun soberanu haat atu hatudu servisu maka'as husi agora ba oin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.